إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، وعلى من نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Kemudian ulun sedikit di sini handak menjelaskan tentang jikir-jikir wudu. Sebagaimana ulun bajanji minggu tadi, ya kalo, bajanji mengesahakan atau menjelasakan tentang jikir-jikir wudu. Jadi kena bilanya sampat kita baca kitab kita nih. Bila kada sampat kita baca kitab nang masalah jikir wudu nih, ya kalo. Nah, karena ini penting jua masalah jikir-jikir wudu, doa-doa wudu ini. Harapan kita mudah-mudahan berkat kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di waktu kita baudu, kita sudah maingat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan harapan kita di waktu kita sembahyang pun dapat maingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi pian kawa aja mencatat kah mun ada nang penting, ya kalo. Sebab kena bila baudu ini inya mahayabang, jar urang Banjar jua, insya Allah sembahyangnya kena mahayabang jua. Nah, jadi perlu kita tahu, ya kah, tentang zikir-zikir wudu ini. Kemudian bismillahirrahmanirrahim, zikrul wudu'i, yaitu zikir wudu. Nomor 1, yaitu inda ghaslil kafaini, ketika membasuh dua telapak tangan. Nah, jadi waktu kita membasuh dua telapak tangan, itu semalam nang apa hukumnya? Membasuh dua telapak tangan apa hukumnya, Pak RT? Hah? Sunat. Nah, maka disuruh kita membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Kemudian di situ kita disuruh berdoa. Amun kada bisa kita, ya di dalam hati aja. Ya kan, sebab kita ini umur kepala ampat, kepala lima, kepala anam, kada kawa lagi mahapal sudah. Mun urang nang anum-anum tu insya Allah inya hapal aja lakas. Banyak pikiran sudah, ya kalo, Pak RT lah. Nah, di waktu kita membasuh kedua tangan, jar sidin disuruh kita berdoa, "Allahummahfaz yadi min ma'asika kulliha." Hafal lah. Bisa kada hafal lah kita lah. Bisa kada hafal. Nah, jadi waktu kita membasuh tangan, itu paling kada ada di hati kita sudah ingat, Allahumma, ya Allah, ihfaz, jagakanlah olehmu, yadi, akan tangan ulun, min ma'asika, daripada berbuat segala maksiat kepada Engkau, kulliha, seluruhnya. Jadi waktu membasuh tangan tadi, Pak RT, hati kita nih, ya kalo, ingat, ya Allah, jagaakan tangan ulun ini daripada segala dosa dan maksiat. Berarti waktu baudu tadi hati kita tadi ingat sudah lawan Tuhan ngarannya. Kada mahayabang ke situ kemari tuh. Ya kah? Sebab tahu ilmunya. Mun kadada ilmunya kayapa maingat? Nangapa nang diingatakan? Ya kah? Sebab banyak dosa-dosa tangan kita nang ini. Bahanu kita bajalan ka kabun urang, ka pahumaan urang, pahumaan nih. Kada baranai tangan ya kalo. Bahanu daun-daun urang kah dicabuti, han badosa tuh. Ya kah? Bahanu macam-macam ai dosa tangan nang kita minta jagaakan kepada Allah daripada segala dosa. Bahanu lalakian bagalang jam ya kalo nang larang. Nu nang larang ya kada salah pang ya kalo lah. Galang jam nang larang nih. Lagi kada beisi galang jam nang larang biasa haja. Pak RT ai, batutukar berapa aja salawar nih sebuting. Biasa haja, imbah bagalang jam nang larang lalu aja beobah tunjukan berapa aja salawar nih ja. Wah, ya kalo handak menampaiakan jam nih. Berarti ria ya kalo lah, ini berapa aja. Iya han. Sudah beobah, sudah. Dosa kada ngintu? Bebinian misalnya jua lagi kada begalang amas, biasa haja nukar sayur, berapa man sayur nih ja. Imbah begalang amas ganal banar nang kaya apa tuh? Kulik apa? Kalahar beca, ganal banar kalo lah. Lalu beobah ja tunjukan, berapa mangnya sayur nih ja. Ah, ya kalo lah, handak menampaiakan amas nih. Han, ya kah? Dosa jua tu ngarannya. Nah, jadi kita minta peliharakan kepada Allah daripada segala dosa-dosa nang ada di tangan ini. Mudahan kita diingatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebuting dulu itu ya kah? Kemudian yang kedua, indal madmadati, ketika bakumur-kumur. Apa nang kita ingat di dalam hati, apa nang kita baca, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Bisa kada hafal jua Abdurrahman lah. Ii, kada hafal. Makanya diulahakan nah supaya nyaman. Jadi Allahumma, nah ketika kita bakumur-kumur nih, Allahumma, ya Allah, a'inni, tulungi ulihmu akan daku, ala dzikrika, atas mengingat engkau. Ya kah, kita minta tolong supaya ingat selalu kepada Allah. Barang ai nang nyaman aja kita urang awam ni bilanya handak manggawi kebaikan, babismillah barang dulu ya kalo. Handak bakandaraan, bismillahirrahmanirrahim. Handak baapa aja nang baik-baik tuh, dimulai dengan bismillah, imbah tuntung alhamdulillah. Untung banar sudah tu. Bah kaya Abi Ihsan nih, handak bajajahit, bismillahirrahmanirrahim. Hati sadar ini pertolongan Allah jua. Kena tuntung bajajahit, alhamdulillah. Itu gin untung sudah. Itu gin mau aja jadi wali, itu gin diamalakan. Ya kah? Kada baharat-harat. Ya kah? Nah, jadi kita minta kepada Allah di waktu memasukkan bakumur-kumur itu maingat, minta tolong supaya kawa maingat kepada Allah, bajikir kepada Allah. Termasuk bajikir tu kada nang la ilaha illallah aja pang. La ilaha illallah termasuk, membaca salawat termasuk. Hati mudah muntung ini membaca Quran, membaca istighfar, membaca tasbih. Ringan hati kita nih handak baibadat muntung nih. Itu termasuk jikir jua ngarannya, ya kah? Kada mesti nang la ilaha illallah. Memang nang itu pang nang utamanya. Cuma nang tasbih, istighfar, salawat, membaca Quran itu termasuk jua jikir jua. Jadi kita minta kepada Allah di waktu bakumur-kumur tadi supaya kawa ingat kepada Allah, supaya muntung kita ini mudah berzikir kepada Allah. Wa syukrika, dan bersyukur kepada Engkau. Ya kah? Mudahan kita ini kawa bersyukur. Supaya kawa bersyukur, ujar guru jua, itihi urang nang sakit daripada kita kalau masalah dunia. Kalau kita mitihi urang nang nyaman pada kita, sakit hati terus kita. Ujar guru jua nang sudah beisi helikopter nih, ya kalo, Bob, sugih banar lah beisi helikopter nih. Supaya bersyukur, itihi urang nang beisi mobil. Ya kalo, nang beisi mobil supaya bersyukur, alhamdulillah aku beisi mobil. Tu pang nya beisi kendaraan ja. Nang beisi kendaraan dititipakan oleh Allah supaya bersyukur, itihi tu inya bersepeda aja. Nang bersepeda, alhamdulillah jua aku diberi Tuhan sapida, tu pang inya bejalan ja. Nang bejalan, itihi supaya bersyukur, tu pang inya di rumah ja lagi. Kada kawa lagi beapa-apa. Nang kada kawa beapa-apa, tetap bersyukur tu pang, itihi nang di dalam kubur tu kada kawa lagi beapa-apa lagi. Jadi masalah dunia, itihi urang nang miskin daripada kita, nang tauyuh daripada kita, supaya hati ini kawa bersyukur. Mun nang bakandaraan, itihi nang bamotor, nang bamobil, bisa kada bersyukur ta? Ya kah? Nah, jadi itihi urang nang lebih sakit daripada kita. Wa husni ibadatik, dan bagus beribadah kepada Engkau. Jadi minta kita kepada Allah di waktu berkumur-kumur itu, ya Allah, bagusakan ibadah ulun. Terkadang kita ini ya kalau beribadah sembahyang kada handak membagus-bagusakan, capat banar sembahyang isya sekilat tuntung, han, ya lah, cepat noh, bilang kaya ayam mamatuk di baras, apa, jar urang bahari jua bilang capat banar. Padahal kita disuruh supaya wa husni ibadatik, bagus ibadah kita tadi, tenang menggawinya, kada tegesak-gesak, kada model kaya balaka-lakas, model kaya disasah hantu ja lagi sembahyang lagi. Jakanya sembahyang tuh bagus, begamis, ya kalau nang kaya ini nah, bebaju koko, kada nang sembahyang bebaju kutang aja misalnya lalakian, besalawar patuk, sah lah, sah aja, asal tertutup kepala lintuhut, tertutup di atas daripada pusat, sembahyang ai lalakian nih bakaus kutang lawan basalawar patuk, sah aja, cuma kurang adab kepada Allah. Kita nang menghadapi bupati, urang pembakal aja, ya kalau. Nah, babagus-bagus, apalagi menghadapi Allah nang Maha Pencipta alam semesta ngini. Jangan baju nang, apakah baju-baju apa nang macam-macam aja, nang hadiah-hadiah, nah, itu kada pantas kita. Mun ada aja beisi baju nang bagus, maulah baju hadiah misalnya tah. Nah, jadi kita minta kepada Allah, waktu bakumur-kumur tadi minta bagusakan ibadah. Nah, ya kah? Itu nang kedua. Nah, bisa kada sampat tuh lah membaca kitab nang sebuting tuh. Maka sembilan nah. Banyak banar. Iya kah? Kemudian yang ketiga, Zikir wudu yang ketiga, indal istinsyaqi, ketika memasukkan air ke dalam hidung. Kemudian berdoa, "Allahumma arihni raihatal jannah." Bisa kada hafal jua gitu, Pak RT lah. Nah, jaka makanya di hati aja tadi. Di hati waktu memasukkan air ke dalam hidung, nah, apa hukumnya nih itu? Wajib kah, sunat kah? Sunat. Di situ kita meminta, "Ya Allah, Allahumma, ya Allah, arihni, ciumakan akan ulun, raihatal jannah, akan wangi-wangian surga." Jadi ingat sudah lawan Allah, hanyar membasuh. Ini apa? Memasukkan air ke dalam hidung. "Ya Allah, ciumakan lawan ulun bau-bauan surga." Amunnya menurut riwayat, kita nih di dalam kubur kalau lah, mati berataan kita nih. Itu 500 tahun lagi kita, ya kah, itu sudah mencium bau surga jar. 500 tahun lagi, ya Allah. Jadi kita tahu sudah di kubur nih, neraka kah aku nih, ini surga kah? 500 tahun, Pak RT, sudah diciumakan oleh Allah wangi-wangian surga tadi. Han lawas banar jaraknya, 500 tahun lagi sudah tacium sudah. Jadi waktu baudu tadi ai kita meminta, ya Allah, ciumakan lawan ulun bau-bauan surga. Mudahan kita kalah diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han. Jadi waktu baudu ni kada mayah habang hati. Kada ka situ kamari, ada gawian hati, ada gawian hati. Kemudian lagi yang keempat, ya kah? Nang keempat, inda ghuslil wajhi, jikir wudu yang keempat ketika membasuh wajah. Napa bacaan doanya? Allahumma bayyid wajhi yauma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuhun. Mangalih lagi nih ini menghafalnya. Jadi di hati barang ya kalo, Abah Ihsan lah. Nah, jadi waktu membasuh muha paling kada di hati kita, Allahumma ya Allah, bayyid, putihkanlah olehmu, wajhi, akan wajah ulun. Yauma tabyadu, pada hari putihlah wujuhun, segala wajah. Wa taswadu, dan hitamlah wujuhun, pada segala wajah. Nah, jadi waktu membasuh muha, ya Allah, putihakan muha ulun ini, bari cahaya kena di akhirat muha ulun ini. Bahkan kena Rasulullah itu pinandu dengan umatnya, di mana pinandunya? Di bakas udu ning itu nah. Ya kah? Di bakas wudu itu pinandu Rasulullah ni umat unda. Padahal kan padang mahsyar tu hibak tuh. Ini bakas wudu tahu. Ulun ni ada bisi patuhan lah. Beelang wadah tuan guru. Ya kah? Beelang wadah tuan guru. Maka guru ni urangnya kasap jua. Sidin termasuk nang nah parak banar lawan Abah Guru Sekumpul. Berarti kada urang sembarangan nang ini. Beelang ka sana jar inya seorang bekisah lawan ulun. Rupanya apakah panglihatnya katahuan sidin unda ja. Jadi ujar tuan guru tadi, nyawanya sekitar jam 9 pagi. Nyawa jar sidin anu dulu, baudu dulu, barangnya sembahyang duha kah dulu atau sembahyang mutlak. Palihat unda nyawa ni apakah? Kada nyaman dilihat sidin, binatang kah palihat sidin. Jadi jar sidin, ikam parak aja langgar sini nah. Baudu dulu, sembahyang dulu. Kena babulik pulang basa kepada aku. Han urang kasap, katahuan sidin unda ja kada tapi penyembahyang ja. Han urang wali kada kawa. Ya kah, tahu sidin dah. Nah, jadi kita minta kepada Allah di waktu itu, waktu membasuh muha, ya Allah, putihakan wajah ulun, beri cahaya. Mun di dunia ini kada kawa lagi ya kah, muha kita ni handak ai glowing kada kawa mun gawian bapanas. Gawian bapanas saja kaya apa handak baanu ya kah? Atau dasar nang mulai tuangannya jua hirang sudah kada kawa. Nang kaya ulun nih kada kawa jua biar diapa-apai ya kah, kaya ini pang sudah. Cuma nang aslinya di akhirat kena. Nah, nang aslinya itu di akhirat. Nah, jadi minta putihakan, beri cahaya kena ya Allah, sekira Rasulullah itu pinandu. Kemudian lagi yang kelima, di antara zikir-zikir yang kelima, inda ghaslil yadil yumna, ketika membasuh tangan yang kanan. Doanya, Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Apalah pambakal? Kada hafal jua aja pambakal nang ini ya, di hati barang ya kalo. Nah, jadi ketika membasuh tangan itu doanya di dalam hati, Allahumma ya Allah, a'tini, berikan olehmu akan ulun, kitabi, akan catatan amal ulun, biyamini, dengan tangan kanan ulun. Jadi kena kita tuh ketahuan jua kita nih, mudahan salamat berataan lah. Bila catatan amal kita tuh nah diunjuki sabalah kanan, maka tanda ahli surga kena tuh. Tanda ahli surga. Jadi minta kita waktu baudu tuh, Abdurrahman ai, minta catatan kita tadi maambilnya sebelah kanan. Kena ambil sebelah kanan ja kada kawa, nya catatannya seorang nang manyasah. Kada kawa kita nang handak maambil tangan sebelah kanan tu kada kawa, catatannya seorang nang manyasah lawan kita. Kemudian wahasibni, ya Allah, periksa akan ulun hisaban yasira, akan hisab nang mudah. Artinya jangan dipersulit ulun kena. Nyamanakan aja pian kurang labih aja lawan ulun ne. Ulun banyak aja mengakui salah, tapi mudahan pian kurang labih aja lawan ulun. Nah, nintu aja di dalam hati. Kada tapi mangalih-ngalih mah, handak mahapal ngini kada hapal jua kita. Minum aja dulu nah pina. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi kita minta periksaakan lah lawan Tuhan dengan Allah periksaan hisab nang mudah haja. Ini bisa pian ulun lah bahari waktu memondok lah. Jadi waktu memondok bahari tulak ke Martapura maambil ijazah Bapak Muhammad eh. Ulun kada handak menyambat gurunya, kasihan sidin dikisahkan di sini. Jadi banyak handak maambil ijazah waktu itu. Jadi tulak ai ke Martapura nih bakandaraan. Kandaraan kan bahari kendaraan Sigma nih itu. Badua lawan kawan. Sakalinya kawan ni umpat ja mendangar urang handak maambil ijazah. Tapi kada behelm. Bah, iya am, helm adalah julun kadada. Kada papa kalau kita betapihan bakopiah ni jar. Tulakan ke Martapura sampai di jambatan irigasi sebelum Sakumpul ada kalo. Di situ ada urang bakuciak sudah padahal. Eh, razia aja. Jadi apa julun kawan-kawan ulun di belakang tadi? Apa urang tadi mamadahi apa? Udah kada mendangar jua aja. Bah, julun apa ngini? Tarus sampai di jambatan irigasi sakalinya. Prit. Bah, razia sakalinya. Sudah ai dah. Ke pinggir, ke higa. Mana SIM ja? Julun kami masih memondok lagi Pak ai nah, mana ada bisi SIM. STNK pang ja. Ada ai. Diitihi STNK-nya, uma ja. Buruknya STNK-nya lah ja. Lawas banar matinya sok sudah ngini ja, jar nang petugas deh. Inggih ini kendaraan kaka ulun jua julun. Baapa nyawa ja handak Martapura? Handak maambil ijazah lawan guru. Diitihi mah maka kawan nyawa ni kada behelm lah ja. Tapi alhamdulillah kanapa kah petugasnya hari itu Pak RT baikan banar. Nyawa aku handak mamadahakan ja pang lawan nyawa lah ja. Ikam ni batarus haja ja. Batarus ha, ayo kada papa. Han. Kan mudah nih, padahal handak dihisap nih padahal dah. Behelm kada, apa, besim kadada. Imbah itu STNK mati pulang. Jadi tarus saja, kena ikam ja bila bulikan di pangajian ni nah. Kan jalan Banjarbaru kalo, kena ja nya razia pulang. Dua kali tetangkap kena ikam ne. Jadi kena ikam jalan lain, jalan Sungai Tabuk kah. Oke, ja kami, han, dimudahakannya pulang. Jadi percaya kita bahwasanya ada hisaban yasira itu. Mudah-mudahan kita Allah Ta'ala kaya itu jua ya kalo lah. Han, dipadahakannya pulang, salamat pulang di Banjarbaru, alhamdulillah, ja kami han. Padahal berapa himpal ngitu, banyak banar tidak ya kah? Ih, jakanya dihitungnya kada behelm ya kah, mati. Pelanggarannya pulang han jadi banyak. Tapi inya mau kurang lebih alhamdulillah ngarannya tak. Kada jua, kada babulang jua. Bubuhan pondokan nih mana babulang ya kah, mah betapih sudah ai dah. Kemudian lagi yang keenam, jikir wudu yang keenam inda ghaslil yadil yusra, ketika membasuh tangan yang kiri. Nah, jadi ketika membasuh tangan yang kiri, doanya, Allahumma la tu'tini kitabi bisyimali wala min wara'i zahri. Bah, kada hafal jua sudah kita nih ini. Jadi waktu kita membasuh tangan kiri, itu doanya, Allahumma ya Allah, la tu'tini, janganlah engkau berikan akan ulun, kitabi, akan catatan amal ulun, bisyimali, dengan tangan nang kiri. Sebab bila tangan kiri kena pajangan neraka tuh kita. Mudahan kita diberi sebelah kanan lah. Iih. Wala min wara'i zahri, dan jangan pula daripada belakang punggung ulun. Sakit lagi nih tamang yan tuh eh. Catatan nih dijulung mulai daripada belakang. Berarti kena ditarik sampai ke parut masuk, dihanggus. Ya Allah, sakitnya kada gagampangan ya kalo lah. Cuman yang ini jar guru kebiasaan urang nang kafir pang kaitu. Mun urangnya masih dalam keadaan iman aja kada kaitu, paling kada sebelah kiri aja. Mudahan kita sebelah kanan ya kalo dibari. Nah, asa takutan jua mendangar kaini lah. Iya, kada sanggup kita. Kemudian lagi yang ketujuh, inda masyir ra'si, ketika menyapu kepala, ya kah? Nah, nang apa jikirnya? Allahumma, ya Allah, harrimni, haramkan olehmu, syahri, akan rambutku, wa basyari, dan kulitku, alan nari, atas api neraka. Nah, jadi waktu menyapu sebagian kepala paling kada ingat di hati, ya Allah, apa, jangan sampai mulai ujung rambut sampai ujung batis ulun ini tajilat api neraka, ulun kada sanggup, ya Allah. Nah, di waktu membasuh sebagian kepala, hati kita tuh kayak itu. Iya kah? Kita jangan api neraka, tajajak puting roko aja gin ya kalo, bah, hapuk banar sudah. Apalagi api neraka, naudzubillah. Nah, jadi mulai, ya Allah, mulai menyapu kepala tuh nah ingat sudah lawan hati lawan Allah. Ya Allah, jangan sampai mulai ujung rambut sampai ujung batis ulun ini dijilat oleh api neraka. Ulun kada sanggup, ya Allah. Kemudian lagi yang ke-8, inda mashil ujunaini, dan ketika membasuh kedua telinga, doanya, Allahumma, ya Allah, ij'alni, jadikanlah akan ulun, mimman, daripada orang-orang, yastami'una, yang mendengar mereka, al-qaula, akan perkataan, fayattabi'una, maka mereka mengikut, ahsanahu, akan yang paling bagus perkataan. Jadi kita waktu membasuh dua telinga itu, ya Allah, mudahan ulun ini mau mendangar kebaikan. Nang kaya kita nih nah, alhamdulillah mau haja tuh mendangar kebaikan. Ujar Rasulullah tuh lah, ujar Nabi beucap, mudahan kita kawa maamalakan sampai habis umur ya kalo. Ujar Nabi, barang siapa handak melihat urang tuh bebas daripada api neraka, Rasulullah nang beucap nih, "Falyanzur ila talabil ilmi," maka pandanglah para penuntut-penuntut ilmu agama. Han, jadi untung banar kita nih, ada jaminan sudah. "Falyanzur ila talabil ilmi," maka pandanglah, ujar Rasulullah, kepada urang-urang nang menuntut ilmu. Nah, jadi menuntut ilmu tuh ada jua pang syaratnya. Gurunya bakitab, nang mandangarakan paling kada harus bakitab jua, atau sakurang-kurangnya bacatatan. Nah, ya kah? Sakurang-kurangnya bacatatan. Ada beisi catatan. Nah, itu termasuk talabil ilmi ngarannya. Ya kah? Termasuk talabil ilmi. Amunnya kita mandangarakan ja, pahala jua, cuma itu mustami'an ngarannya, mandangarakan haja. Makanya kitab nih ulun cariakan, sekira ada bahasa Arabnya, sekira ada nih Latinnya, sekira ada terjemahannya, sekira pian bekitab, ulun bacakan bahasa Arab aja. Paling badua batiga, kasihan nang lain, ulun ni memikirakan nang lain ya kalo. Nah. Kemudian yang kesembilan, inda ghaslir rijlaini, ya kah? Jikir wudu yang kesembilan ketika membasuh dua kaki, doanya, "Allahumma sabbit qadami," ya Allah, tetapkanlah olehmu akan kaki ulun, ala sirati, atas titian siratal mustaqim. Yauma, pada hari, tazillu, tergelincir, fihi, pada hari tadi, al-aqdamu, oleh segala banyak kaki-kaki. Nah, jadi mudah-mudahan ai waktu kita membasuh batis tadi, berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita kada tagalincir waktu di titian siratal mustaqim tadi. Sebab di siratal mustaqim itu luar biasa. Ya kah? Nang mahadang lawan kita itu neraka jahanam. Bilanya gugur mendabuk di situ, neraka jahanam. Jaka nang mahadang tu tilam alga kada papa. Kentol ya kalo, ini neraka jahanam. Naudzubillah. Nah, jadi kita minta kepada Allah, sekira waktu-waktu membasuh batis tadi, ya Allah, jangan sampai kedua batis ulun ini, ya kah, tagalincir waktu betiti di siratal mustaqim kena. Mudahan ai Allah Ta'ala mangabulakan, ya kalo. Nah, dengan harapan hati kita ini ingat kepada Allah waktu baudu, waktu sembahyang kena lalu mudah aja. Suba ada kontak sudah lawan Allah waktu baudu tadi. Ya kah? Nah, ini ja nang dapat ulun sampaiakan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kada ingat nah ngaran sidin siapa sama tu ya. Hapus nah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara, wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka an tusibana ala qiraatina hadhihi wa ghairiha thawaban jazilan wa ajran minka 'azima, wa an tataqabbalaha minna bi fadlika wa ihsanika qabulan hasanan jamilan jalila, wa nas'aluka Allahumma an taj'alaha minna hadiyatan wa tuwassilaha ila hadrati sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ziyadatan bi syarafihi wa karamihi, thumma thawaban misla thawabi dzalika ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin, thumma thawaban misla thawabi dzalika ila arwahi ahli kulli wa sahabah wal qarabah li Rasulillahi ajma'in, thumma thawaban misla thawabi dzalika ma'a mazidi birrika wa ihsanika ila arwahi amwatil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat minal awliya'i wasyuhada'i wassalihin, khususan ila ruh almarhum Hairiyadi bin Tarmiji. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma anzilir rahmata wan ni'mata wal maghfirata wasyafa'ata ala ruhihi birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.